«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Заключенный. Тотҡон. Заключенный поджег колонию. Тотҡон колонияла янғын сығарған. Заключенный поджег колонию. Тотҡон колонияла янғын сығарған. В Башкирии за отказ в свидании с возлюбленной заключенный поджег колонию. Башҡортостанда яратҡаны менән осрашырға рөхсәт бирмәгәндәре өсөн тотҡон колонияла янғын сығарған. В Башкирии за отказ в свидании с возлюбленной заключенный поджег колонию. Башҡортостанда яратҡаны менән осрашырға рөхсәт бирмәгәндәре өсөн тотҡон колонияла янғын сығарған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».